بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, айрокъда гьажгъа гелгенлер, къарагъыз, муна асгьабаланы къабурлары. Минглер булан шунда асгьабаланы ва герти муъминлер гёмюлген. Иншааллагь Рагьман, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: «Сизден биригиз Мадинада оьлме бола буса, оьлсюн», – деген. Адам оьлюп боламан деп оьлюп болагъан зат тюгюл чю. Ай, оьлюм ёкъ болгъан заманда шундан гьали уьйге къайтмай, шунда гьали алмакъ яхшы. Неге яхшы экенин къарагъыз. Шундагъы адамлагъа къарагъыз. Шу бары адам гелип шогъар зияратгъа гелген. Шулар бары да салам бере, шулар бары да дуа эте. 1400 йылдан берли токъталмагъан. Шунда гелип тура зияратгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де гече гелип, асгьабалагъа шунда кёп дуа да этип гете болгъан. Гьатта сыйлы уллу гечелер болгъан заманда да геле болгъан къабурлагъа. Шундан англайбыз, уллу гечелер къабурлагъа бармакъ къайдан гелгенин. Сонг да къарагъыз, муна гьана Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны равласы. Пайхаммаргъа хоншу болмакъ бар мунда. Пайхаммаргъа хоншу болмакъ, о да уллу насип. Неге мунда капирлени гёммей бусурманланы арасында? Шо айрыча болмакъ. Бусурманлар бир-биринден болмакъ яхшы болагъан саялы. Бусурманлар къырыйына капир гёммесе, инжине деп айта гьатта шонда. Шогъар берилеген азапдан. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъангъа гёре, тилегиз деген. Мадинада оьлмеге насип болсун деп айтып деген. Сизден биригиз оьлме бола буса, оьлсюн деген. Ай, огъар нечик бола? Шогъар дуа этип, Аллагьгъа тилеме тарыкъ: «Я Аллагь, гьажгъа гелген заманда, шу зияратлагъа гелген заманда, шу сыйлы топуракъларда, шу Бакъи къабурда гёмюлме айрокъда», – деп тилемек, о дагъы да яхшы. Аллагь магъа насип этди. Муна мен де тилеймен, къардашларыбыз да тилей гьакъ юрекден. Ва бизин эшитегенлерден де умут этебиз, шолар да тилер. Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь, бу сыйлы топуракъларда къабул болгъан гьажилер де къылып, Аллагь сюеген, рази болагъан амаллар да этип, шунда ахыр напасыбыз иман шагьадатда сала туруп, шунда жан берип, шунда гёмме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къыямат гюн болгъунча, иншааллагь, бизге де шулай зияратгъа гелип турмагъа насип болсун, я Аллагь. Бусурман къардашларыбыз да ва гьажи къардашларыбыз да. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.